tongkang. Tongkang batu bara. Keluarnya takut dulunya. Iya. Lah sudah editor. Lah sudah editor itu. Iya. Enggak. Tapi kalau hidup nggak sengaja ya berat. Hidup terus udah ngerekod dah. Gimbalnya lah gondol gandul lah membuat tekan ke bawah terus. Abang pas nggak berkaco di situ nampaknya ngarah ke kete. Tengok kalau hidup, tapi nggak ngerekam doh. Kalau jam hidup ende lah. Ya kalau nggak ngerekam nggak ada berat kejer ya. Baterai abang. Iya. Kurang tinggi, Pak Bang. Hah? POP ini jadi kurang tinggi. Iya coba no itu posisinya. Nah, itu pas. Baterai banyak lagi ya. Ini saat motong-motong motor. Nanti ini bisa motong-motong. Kita jalan-jalan di tengah. Ini sama ini hubungannya dengan terbaik tuh. Iya, itu adalah mitra terbaik gitu ya. Nah, jadi sifatnya terus Surabaya Aduanya nih. Maksudnya itu lah seolah jual diri juga. Itu melakukan bukan. Digambarkan itu seorang artis yang kalau di podcast itu dibayar. Iko Mayu ya, kan nggak kenal lagi.
ya Tio ya. Baru sampai sini.